Vola e brinca su mare, Àtera bia no b'at, S'istòrias chi t'apo a contare. Beni a iscurtare. Janas, deu seu arribendi immoi in Rosas, aundi seis bosatras? Enrico, nosu ti seus aspetendi acanta 'e sa loriga, aundi sesi? Eh, sa loriga, ma cali est sa loriga? Custa chi nc'est in su fabbricu de s'iscola. Ah, ie ie, immoi nci si biu, aspetta. Saludi piciocas! E intzandus totu beni? Mi sa loriga. E intzandus de custa loriga in su fabbricu de is iscolas, custa fiant is iscolas, no? De sa miniera de Rosas cumintzat custa cust'arrolliu nou de de sa de chi seus chi seus fadendi in dì de oi. Tressaus me in sa miniera de Rosas, seus in su comunu de Narcao. E nudda, seus prontus po partiri? Prontas. Andaus. Andaus. Bola e brinca su mare, Àtera bia no b'at, S'istòrias chi t'apo a. Innoi puru seus in unu logu abitau de s'òmini giai in edadi nuraxesa e sighiu a abitai cun is romanus e is pisanus chi scienta de ci podi bogai prumu, zincu, arràmini, ferru e unu pagu de prata. In su milliotoxentotrentaduus Enzo Perpignano, titolari de sa Sociedadi Anònima de su Sulcis e Sarrabus, presentat una decraratzioni de iscoberta po sa mina de galena a su Corpus Reali de is Minieras de Casteddu. Rosas est sa de tres minas prus antiga de edadi moderna, sa primu cuncessioni firmada de Vittorio Emanueli de dus, rei de Sardigna e Cipro, Est de su milliotoxentocincuantunu. Sa miniera de Rosas at connotu personàgius de primori cumenti Giorgia Asproni, Umberto Cappa, Luigi Merello, Eugenio Cao, Giacomo Boero, chi ant fatu sa bona sorti de sa miniera e ant ispainau unu pagu de amelloramentus in su logu a fùrriu. E intzandus, Janas istimadas, un'atra puntada de Piotti Piotti, seus sighendi su caminu nostru, unu tretu nou chi tressat me in mesu de su villàgiu antigu, sa miniera antiga de Rosas, seus acanta de in logu de Narcau, in su Sulcis, e luegus luegus andaus a atobiai, ca est innoi po si fai una bella arricida, su presidenti de Rosas Miniere, saludi. Roberto Curreli, totu a postu? Totu a postu. Intzandus innoi luegus si ndi si presentat in antis custa strantaxara e palatziu mannu chi fiat su fabbricu de sa laveria e ddu bieus immoi totu bellu cuncordau poita ca est su frutu de unu traballu mannu de avaloramentu de recuperu chi ant fatu apitzus de custas struturas de minieras antigas de s'Otuxentu chi ant sighiu a traballai fintzas a is annus otantas de custu sèculu passau. Intzandus Roberto ita si contas de custu de custu logu? E beh custu logu, custa est una miniera in su Sulcis sa prus importanti chi nc'est stetia, at tentu medas dipendentis, at inglobau ateras minieras, sa Marchesa, Truba Niedda, Mizas Armentus, at trabedau totus a pai e de ingui ant traballau, sa laveria furat sa prus manna chi nci furat, innoi nci furat su villaggiu, quindi naraus ca po su Sulcis est stetia una unu logu economicu meda importanti, meda importanti poita donat a bivi a tanti a genti meda de innoi e custu nd'at condizionau sa sa vida sociali e economica puru. Unu logu interessanti po su minerali, su materiali chi ndi bogant, poita ca Est unu pagheddu diferenti no sa coltivatzioni cunforma a is atrus logus de su Sulcis. Su Sulcis oi dd'arremonaus po essi logu de carboni, però innoi ndi bogant galena e poi s'arramini chi est, naraus, unu de is pagus logus in Sardigna aundi s'agatat, aundi si bogat arramini. E innoi naraus ca. Ndi 'ogant galena chi est unu minerali de prumu, poi ndi 'ogant blenda chi est unu minerali de zingu e poi ndi 'ogant calcopirite chi est unu minerali de arramini. E cun sa Marchesa naraus ca custu logu est su sa terza su terzu logu prus importanti in Sardegna po s'estrazioni de s'arramini, Troccia Funtana Arraminosa e Forcis, Calabona, Alghero, Funtana Arraminosa e Gadoni. Un'antra pariga 'e fueddus po contai unu pagheddu sa storia moderna de custu de custus fabricus e de custus logus chi ddus ant torraus a nou de chi fiant sderrutus. Si, sa su sindigu chi nci furat in is annus otanta nc'est arrennesciu a recuperai dinai po sistemai totu custus logus. Custus logus naraus ca innoi est su Fortzis in Sardegna su prus operativu chi ddi est, Trociu Montibeciu, ma Montibeciu però non tenit istruturas chi tenit Rosas, Rosas tenit istruturas ricetivas, tenit postus letus, quindi de su puntu di vista, cioè po su turismu diventat una cosa importanti, importanti meda, ecco, e fortzis est unu de is puntus chi at a donai traballu in futuru, successivamente, naraus diaici, a parti de sa popolatzioni. E prus che a totu sa cosa prus interessanti de biri innoi est fintzas su fatu chi is machinas ancora traballant, ancora custu logu iat essi bonu a sgrussai su minerali. E innoi ant fatu unu bellu traballu, candu ant fatu su progetu ant atzionau is machinas, tanti berus ca calincuna dda dd'atzionant e si si movit oi ancora, quindi si bint cumenti traballant is forrus, veramente is forrus a tinu, naraus, e cumenti frantumant su minerali. Roberto, imoi si lassas in cumpangia de. E is operatrices de su museu s'ant a illustrai imoi sa sa parti museali e poi sa laveria. Milli gràtzias intzandus. Si lassu in bona manu, gràtzias a bosatrus. Si bieus prus a pustis, andat beni. Andat beni. Saludi Rita. Beni beniu Enrico. Gràtzias. Intzandus tui ses una ghia de custu museu e intzandus luegus ti preguntu de de s'amostrai ita funt is particularidadis de custas apararas e de custa de sa storia de custa de custa miniera. Initziaus subitu, innoi teneus custa vetrina, custa parara, Aubi ci funt custus mineralis e funt propriu custus che pigant de su monti po ddus bendi, quindi funt propriu i mineralis industrialis. Ita funt? Ddu bieus in su cartellinu, blenda, ita cuntienit? Piombo e meda bortas puru argentu. Si biri est brillanti, funt totus metallus, nc'est sa blenda, aubi est fata de zincu, pirite e calcopirite, ferro e rame. Nc'est un'altra scrita, solfurus mistus, infati custus minerali funt metallus ma comenti basi tenint sempri su ciurfuru. Un'atra cosa nci teneus mera a si dda fai biri. Est custu minerali, sa cerria rosasite, non serbera po s'industria, non furat bendiu cumenti unu metallu, ma est una storia particolari de mera interessi scientificu. Infati unu professori de Casteddu, Lovisato, Studiendi custu monti, su Monti Rosas, era agatau custu minerali, unu minerali nou. Po fortuna nostra dd'at cerriau Rosasite. Oi, che non est prus una miniera Rosas, est unu museu, teneus unu minerali propriu nostru. Custu primu aposentu si narat sa natura geologica e mineralogica de de sa de su monti. Ora andaus ananti. In custu aposentu teneus una parti storica iscrita innoi a parara e acumpangiada da custus. Utèntzilis de minaroris de sa vida quotidiana, nudda de particolari, ma mera utilis po cussus, po su traballu e po sa vida. Per esempiu nc'est sa sa candela, sa candela a carburu e e atras cosas, is crapitas. Non funt ricostrutzionis, funt totu roba chi s'ant arregalau o chi eis aguantau e mantenniu de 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 is rosas etotu. E dd'eus agatada e calincuna cosa est calincuna donatzioni de familia. Custa est cussa chi teneus prus antiga, est sa sa tzerriat sa muciglia, dda portant aintru in miniera e su prangiu, su prangiu, e puru pani, casu, calchi calincuna arraiga. Calincuna arraiga, pani e casu candu nci ndi fiat. Rita, innoi testimonias via bias naraus de sa genti minaroris a dolu mannu a bellu a bellu si ndi funt andendi, non teneus prus sa boxi insoru, però Cun sa tecnologia seus capassus de dd'arregistrai de manera chi sempri custus si podint arregordai e si podint contai de sa vida chi ant passau e gràtzias a sa tecnologia chi teneus innoi aparendi in Rosas custas storias. Est propriu aici, is minaroris funt sempri manchendi de saluri, de gana, poita est giustu chi initzint a s'arriposai. Ma nosu ci teneus particolarmenti a ddus tenni sempri innoi po sa memoria, po sa memoria de totu su traballu chi ant fatu in custa miniera. Funt genti de domu, funt tzius, babbus, nonnus de genti chi traballat innoi. Po nosu est un'orgogliu mannu. E mancai impensionaus funt ancora traballendi po custa miniera, po circai de bogai ancora fortuna, sienda, po nosu chi abarraus, chi non bogaus prus minerali, ma sempri in miniera seus traballendi. Non si lassant mai, ci funt sempri e speraus po meda puru. Oru oru a sa miniera e a is fàbricus anca manigiant e stugiant su minerali, si nd'est strantagiau su boddeu de is domus de is minaroris cun totu is primus servìtzius. Su boddeu nascit faci a is ùrtimus de s'Otixentu, cumintzu de Noixentu, po istrangiai famìllias de minaroris, unu setixentucincuantas personis. Me in Rosas s'agatàt s'iscola elementari po pipius de minadoris, sa posta, su dotori, anch'est s'ambulatoriu, apariciau fintzas po su dentista, su spàciu cantina e ancora si ddoi agatat su fàbricu de sa diretzioni. Contuleddu pone in mente po contare totu a sa zente. Bola e brinca su mare. Atera bia. Stravanau custu logu, ndi seu bessiu immoi de s'aposentu aundi ci tenint aparaus totu is mineralis e mi nc'ant nau, m'ant invitau de andai a visitai aundi tenint ancora totu is machinas chi funtzionant ancora po scerai, po prugai su minerali, po dd'afinai. Andaus a ddu biri. Andaus a biri Ivana, saludi Ivana. Ciao Enrico. Chi si fait unu bellu agatu. Innoi aundi seus? Innoi seus in sa laveria, custa est s'unica laveria in Sardegna cun is machinarius ancora funtzionantis e custa est una laveria originali, de innoi arribara su materiali chi ndi bessera de. Arregordaus a chini est ascurtendusì cali annu dd'ant fundau custu fàbricu? In su milleotuxentunorantottu. E custas funt machinas de s'acabu de s'Otoxentus? E certus, arribant de su Belgiu, de sa Francia, de s'Italia, cumenti custu custu mulinu. Ed est una laveria dda bisi cumpleta, poita nci funt totu is molas chi serbent po macinai cussu chi chi ndi 'esserat de de is gallerias, quindi Dopu sa frantumatzioni innoi beniat propriu macinau, quindi su prodotu. Andaus a biri passu passu e su viaggiu de custu minerali de chi ndi bucara innoi fintzas a candu ndi essiara afinau. Allora agarrara innoi dda bisi sa canaleta e poi distribuiant totu su materiali a is molas. Custa est una mola italiana Est una mola a barras tzerriat. Dda bisi custa custa barra? Custa est custa originali e pesat centu chilus. Custa dopu cuindixi dis de traballu, custu furat un'impiantu chi non non acabarat mai, dònnia. Intzandus custa est sa sa primu installatzioni, naraus aici, e custu est a pustis de s'afinatzioni praticamenti si spaciara a fortza de. Esattu, esattu. Inveci is atrus funt arribbaus poi de de su Belgiu e funt ed est una mola a sferas, ddu bisi, po sa granulometria de de su minerali, custa est custa originali però E custa est. Dònnia cuindixi dis custas puru andant a. Si spaciant si. A fortza poita custu ci ci poniant innoi nci imbucara su minerali e poi ci poniant custas naraus ainas de traballu chi serbent po ddu sconcuassai, si, po ti ddu bogai po ddu macinai. E poi si cheret andai, no? Si cheret andai po arribbai a a ddu classificai, quindi andant a separai totu su minerali de de su sterile po ddu tratai poi chimicamenti, quindi utilizzant s'arsenicu, su cianuru, cussu chi ndi 'esserat foras furat unu prodotu classificau a s'otantacincu po centus, quindi ddu podeus classificai cumenti unu minerali puru. Puru, giai agiumai puru. Si, innoi dd'essicant, dd'arrifiniant, custu però est logu de tragedia puru, ddu scieis, poita innoi est morta una femina, funt is annus cincuanta, is feminas agiurant a smistai su su materiali chi ndi lompiat de de is gallerias Custa. Dd'eus connotu in sa storia de minieras is feminas fiant incapas is primus operaias, fiant cussas e fintzas is prus isfrutadas puru, no? Is cerridoras chi depiant fai sa primu su primu seberongiu de su minerali. E innoi sa sa femina furat a palas de de una mola chi s'apu fatu biri prima S'ingranàgiu dd'at aciapara sa fardeta e ci dd'at scutulara aintrus de sa mola. Custas funt cellas de flotatzioni, custas funt prus antigas e custas prus modernas e innoi su materiali beniat propriu tratau chimicamenti e cussu e quindi cussu chi ndi chi ndi besserat foras funt piombo, zinco e rame e custu est su minerali prus importanti chi beniat prodotu innoi in sa miniera de Rosas. E innoi anantis sa s'urtima parada, naraus, de custu viàgiu de su minerali in sa in su processu de afinamentu, poi conca a su mercau, podeus nai, de non ndi bessere. Esatto, su materiali poi beniat postu in is vagoncinus po ddu stocai, quindi totu custus vagoncinus finiant a su magazinu de de stocàgiu chi teneus ancora presenti innoi in in su villàgiu de Rosas E totu su materiali poi beniat imbarcau, quindi acumpangiau a Sant'Antiogu e ddu esportant, poita. E poi conca a continente a su. Poita innoi non tenestis una fonderia, sa fonderia de San Gavinu Monreali, su scalatoio chi connosceus, ddu teneus de su millenoixentutrentacincu e quindi eus pagau su scotu de non tenni una fonderia innoi in Sardegna po tanti annus. E intzandus tui in antis dd'eus giai scoviau puru chi custu logu est ancora funtzionanti, naraus diaici, si ddu fais intendi custus sonus de miniera? Andaus a ponni in motu una mola. Intendei? Ivana, diciosu su turista chi podit benni innoi e podit bivi sa storia dogna 'orta chi c'intrat. E certu, ribiviri propriu s'atmosfera de de cussu tempus, quindi i turistas chi benint innoi brintant in una galleria originali, bint una laveria originali, podint dromì in is domus de is minaroris, est un'esperienza eccetzionali. Cent'annus sa miniera di Rosas ancora spereus. Depeus propriu torrai gratzias a custa genti diciosa e garbosa chi s'at chi s'at cumbidau a visitai custu fabricu stravanau. Seus innantis de unu mulloni e si nd'arrigordat chi custus logus antigus funt interessaus de totu una retza de caminus, no? E bosatrus ndi scieis calincuna cosa. Nosatras ndi scieus calincuna cosa, poita custu est su mulloni de su caminu minerariu de Santa Brabara e ddu teneus innoi poita de innoi cumentzat s'atra tapa chi arrivat arribat fintzas a Nuxis. Noi, immoi nosu si dda pigaus pioti pioti e tressaus custu villaggiu minerariu, aici ammostraus ita totu podint agatai turistas e sardus e totu turistas chi benint a biri custu logu. E giai innoi teneus unu monumentu mannu, no est una turri, parrit una turri de de su de s'edadi mesana, però no, est sempri archeologia mineraria. E diaici est unu forno a tino, si tzerriat, unu forru aundi arrustiant su minerali, ddu scallant, scallant cussu chi ci fiat aintru is perdas, su minerali arriccu, ferat nau. Est sempri su processu chi poi torrat paris cun is cosas chi eus biu innoi aintru. Immoi andaus. Andaus. E sigheus custu caminu ingiriaus de custus fabbricus torraus a nous a nou aundi oi in diri ci strangiant is turistas, unu turista chi bolit benni innoi si podit aposentai una notti, duas notis biendi custus logus, però fiant is domus propriu de is operaius. Gastaus dus fueddus apitzus de custu villaggiu de de miniera in Rosas po circai de cumprendi ita teniat de particolari. Certu, custus fàbricus fent is domus aundi biviant is famìllias, su minarori cun sa mulleri e is fillus, totu sa famìllia. Biviant meda acanta a sa miniera, tantu chi si narat bivi a a buca de sa miniera propriu, meda acanta e Aici de no gastai su tempus, ndi bessis da sa miniera, arribas a domu e poi torras a traballai, po non tenni distratzionis. Po non tenni sprèvius in mesu de su caminu, domu, miniera e incapas si nci fiat sa cresiedda poita depiant guvernai sa morali puru. E oi in diri però no est prus unu logu de trumentu ma propriu est sceti po po si ndi podi gosai de custa bella natura e de custa bella storia chi chi ci teneus. Ah, Janas istimadas, custu incapas podit essi unu, chene ndi bogai nudda is atrus logus de miniera, però Rosas est propriu unu logu istravanau e funt arrennescius a mantenni beni is cosas cumenti fiant, antzis a dda torrai a nou, e aici su turista candu benit innoi, in prus a si gosai sa natura stravanada, biri propriu cumenti fiant is cosas candu sa miniera fiat in funtzioni. Custu giru. Acabat innoi, deu si torru gràtzias po m'essi acumpangiau e si bieus cida chi 'enit cun d'un'atra puntada noa e deu si lassu cun is telespetadoris de Telecosta Smeralda po is cunsillus a s'escursioni. Adiosu! A si biri! E immoi una pariga 'e consillus a innanti de essiri a tressu. Bola e brinca su mare. Sa mucilla est importanti, poita ca ci poneus aintru totu su chi s'abisongiat in caminu. Po su zainu mucilla puru s'at fatu meda circas. Sa mucilla bollit chi siat lèbia e chi su pesu ddoi setzat paris in totu sa schina. Nc'at mucilla de femina e de omini, poita ca su sètiu 'e sa personi est diferenti, si podit regulai e lassat passai s'aria. Est totu buciacas a manera de acotzai beni assentau totu su chi ci poneus. Si dda depeus sempri pigai avatu e mai si ndi depit scaresci. Contare totu a sa zente.